Hello, ripengrang, Jisu rasong. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maiko agangenmo? Aiao, janggi tanganide chanchiate nion kending kendingba dakmana. An·tangni paprangna chanchiatonmo. Mande jatko Gitelni matnangako Bible poraimang nichakatora, niatora, aiao, kending kending daka. Hai kan·dike da·alo Apani agangipa kattako kan·dike chanchibewalna. Isaiah-ni ki·tapko anga poraiatna sikenga na·simang baksa. Hai poraiatsrangnamo. Iano aganenga. Gitel agana, salgi aro a·sak, salgi aro a·sak, angni kattarangko knabo. Angni ba·e aldugimin dedrang, angni kosako chakataha. Matchurang Nokgipako uia. Gada an·tangni nokgipani alchakaniko uia. Indiba angni Israel manderang uamang mamingkoba ma·sija. Uamang mamingkoba ma·sija. Matnangenga, Isaiah odhai 1. Porainibo ripengrang. Mo, Isaiah odhai 1. Porainibo. Agane angni aldue, angni ba·gipa dedrang angko ma·sija. Matchurangan uiode, do·bakrangan uiode, angni manderangde angko uija. Matchurangba attamahode nokona i·bapila. Mo, gadarangba somoi sokahode an·tangni cha·amaoni i·bapile, an·tangtangni alchakgipa biapkode sandia. Indiba angni manderangde, Israel manderangde, angni seokgipa manderangde, angkon uija. Angko sandija, angko mikkango donna nangachim uamang angko janggilata. Aiao, maidakgipa manderang ineming an·chingko saengamo, an·chingko saenga. Anga ia gnigipa Serikgipa odhai 7, odhai 7 pod 14-koba gisik ra·atenga ripengrang. Gnigipa Serikgipa odhai 7 pod 14 aganenga. Uamang gisik pil·e angona re·bapilahode. Uamang gisik pil·e angona re·bapilahode, anga uamangni bi·aniko knachakgen. Anga uamangni bi·aniko knachakgen. Anga salgio donge uamangko anga niongen, uamangni bi·aniko knachakgen. Uamangko silpilatgen, uamangni a·songko anga bete nangatgen, uamangni a·songko silpilatgen. Ua chigri, bolrangchi krepangengon anga uamangna beterangko nangatgipa bolrangko watatgen, mikka bitchiko watatgen, uamangni bete ge·giparang bete nanggen, uni uamangni cha·ani ringani suakgen. Skango angni patia gita uamang ong·pilgen, indiba skimpile angona i·bapilode. Inesa aganenga. Uamangni paprangko su·srange, anga suri gita bokatgen ingipa Isaiah odhai 1 pod 18-o agangipa katta chu·sokgen ine aganenga. Ripengrangmo, indiba ia Isaiah odhai 1 pod 1-oni adita podona poraide da·si agangiri gadarangko toe, matchurangko toe, do·bokrangko toe agangipa kattako aganan baksanaba Gitel aganengachim, anga uamangni jakko badale bi·on anga uamangko nionjawa. Anga uamangko nionja, uamangni bi·ani indin ong·ramaigen. Sawa aganenga bisong angna bolirangko ra·bachina. Anga ge·etahama, ra·chakjawa anga uamangko. Ine agangipa katta, bikpilgen ine aganenga. Indiba, uamang skimpile angona re·bapilode. Anga uamangni bi·aniko anga salgio donge knachakgen, uamangna anga on·pilgen, uamangni gimagimin pilakko Jobna on·a gita anga uamangna on·gen, ine aganenga ripengrang. Indide ripengrang, an·ching inditan patia man·giparang ong·a. Gitel an·chingko nichake dongenga. Re·bapilchina gita. Ua re·bapilchina nichake donggipa Isolko an·ching janggilatgenma? Kennaba donga, angade papi, anga ong·sie janggi tangaha. Anga pilak paprangko anga dakaha. Da·o maidake anga Gitelona i·bagen ine chanchinaba donga. Indiba Gitel aganenga, i·bapilbo dederacha. Anga nang·ni pilak paprangko su·srange suri gita bokatgen. Anga nang·ko dederachani chana, anga deragata, nang·ko anga ka·pako, anga angni kurio gipakna gita sengsoenga. Branggipa depanteni, re·bapilon pagipani, rikange depanteko kudim chotchote, uana adala alaniko dakana bate anga uko dakgen ine Jehovah an·chingna ku·ra. dakchake aganenga. Uni gimin hai ripengrang, an·chingni pilak dakwalanirangko nipilate skimpile Gitelona i·bana. Gitel ka·sachakbegipa ong·a, ua an·chingko kema ka·chongmotgen, aro ua ra·chake an·chingna gital janggiko on·gen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maidake daka, maidake nika na·simang ia video-ko? Name nikode, hai, like, share, subscribe ka·atpabone. Praise the Lord, Jisu rasong. God bless you. God bless us all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.